nandi mbuya mona sama ya mwakorete kurugoro utuko kuikabono na ekikego nkwani gano mogoko urime yane asenje yo kubarra ko nira baroje kurugo tuko goigoro twabeira amo goikachida ikeshabono iga asobu amate kwa mwato yoboro obuya ono igoro nare ngase amafuta mataria tukaiwe bikuro ntwachi kumanya ni byaki no mongwano yore okora samafuta patie simia karwa se yaruete mongwano yo agakero agatebutebi anko onye karabo amyoka konye anti na anko bakoreki ibako byasoiro mongwano yo agantebia igwe simina akirwere ganaiga ngastuka nkaburi bono iga saa 2 nakiye kunyareka ngasoka kurwa butinje zote bionde bwenzi ngachikoli no ene sirahe kambura nkaimukirige na kosina diale ngangi ngatira na lile kongo ikaga nkanyore gali pakiri parabo namanya ne yaki na chi ense mali go muntu narote ne inora kini bono njoma ite birenge byani byarenge abantu nyomba bakoreka nyomba bali kachanga ikageita nganyora rende ne ipasi abange no bara bagote anga abantu abo basiekerere nyomba abo wate chibundu nyasaka ngobole munka uroyo momoro asaba ngo aba baito bali ngesi kanga mutabi ngomoro ye na bali mabado mwanya bantu onye to kutika tuku taigorege itanga soime korra bali abo gwetenga to soime bagasoka kuchimoino gitakerekere kuchimoino kero basogete katema kuba minyokira kini nkanyora ige silensaria mongwano twengene ere nera gasukaka kanyora tugothia baskari kurwa bunkaira na tokanya kurigereriga nari ndugu nere bono kingwera na kurali kanya ndugu nere nari akare basoka kunyomba kero na ruwe tali ngatema kurigarigeri chinyombe chimuna chire chinyingega ngacho soyo koboko nganyore nyomba ni gesiekire kingwe kanyoma nganyora my wife asibira magoko tabekire chibambo munu akona gotenge chwa marigo kagwitira abana no barabu chitaye chirimiri konko muboli yingi tali okwana ngo chikoliyo byanganya ni chikole ndabekire namu muregetere nengamurusya ari twasoge tabu tukanyorende ni pasi bange basoira oyo makaruma atali akatebe gali eliere para na nyodo muntu tete kuyigora na mago sirokoreki otamire turagenda ngo toko gende gali yo achikoigurwa igatuikana chisiraye chire ime mioro chianga chia basigari korona ni twatebete ngo korra bantaba ni gali babu atekozi none ndugu yana ntetinga abantu basote nyomba abalenga abasigari full uniform akimona babu atemeyo nebisire so baadaye nalibono twange muna abantu bande mune bikuru byasagite mbale bambugete kurwe kengumba abande bakaruka buchiaria bati musuli bakanyoroyo oya mulinda agatema okora natemete ko chibura kintanya tali kweresa agatema kubiso bisirende sinje yoboro wabana inchi bagaikira nende eira yakora kinga ikinyore kinga batu borundi abantu yamo nandi ndiyamo asaba abantu baminto bigombaro chimuna bana baminto sansa Nchasa nalito ongoro kulile nyuma ncho yomasi bali ba family hina ikaransti na abana nkuragira bali kunya ukende bindo mwana omukicha sinje nigangete kuri obukini bona kingenda kumukende toira nibitege sieri twasiye ndwabikete chabi ikabanga bone gisiri kiri gyatu mune chinguru kasonja abantu baswire nyumba yoma imugitege sire iguru enda yakora to muyiga gateba mukura numusa kopeka byogiri ndebyansi bakamburi ngana yo gukora ali amafuta kabatayire nyinji bakamburi ndaye kibiti kyago kabatayi no kireru kibesanjire kabatayi binjire mena yibici amatanga swati naro kwite kinyero njire naego nare koyo gusangereri niko bana kikire bakashaka ko kierumu lakini mba kunitibese icho ndi yikabaire tinisi mini chacha bakasira nchianga buri na bari bakiseberana sana bakairana terabaira nanga chikubasorga mabere bantige sinjo terenkulire timbu atubena mu bakaini sisti bakanga bante tinga saba ko genda
kuba kore gasiri muri okambari go chambinjira n'abachandike ebe magateba ngonde kemini sana musibi ali bambe tinga beka magoko igalene gatoka na harusi ria saburi ngusaba nalinge nkarambura amagoko bakansiba nengo ali buno rasibe ng'ombe ndi yonse yokora ende sebali mwicho sanje gisibe kuri kwanyisiba abesi birine yakongete bakantinga kabisa bakalete siro tebunero bakana ali kurugoro bakalete siro tebandi bakanteka romunuga ngakora rende alafu bakana ali siro te bakandinga mato bakanyina ali kabisa indi gacha gochumoto alafu ya mwaka mnakomboli ngano male mole buli motebia no mole mundi bakamnyogoro bakantebinga sababu komune saburi yabo yani litukuli yabo bakakora bakasoka bakabatu umwana kana bamusikere bafu bakamusoka kuruororo bakarugi bakalimye TV bakarusie palipu bontu gatugali gesunti tugatigara na abana babiri gesunti n'umwana omokenere bamusibete kinyegere talira bakasoka n'ikebuli n'ikebungu bakabeka echabi lakini mbachi kuinyura babungi abo bachite n'ikebuli n'ikebungu bono njengo na nyumba akaigabona n'amariga kunya goiteka ndaigo sibairo omwana ori isika igense yategererete ari nachite kuigwitira sabuna pa ibirore bigoitekanse katebaye baba kurire muino mbaba tigari gose bona rine gweto musike nari gotokonye gasi ukurangira Lilian nchitokonye nini bwete ontu buromono paka chimioro tindi kunyara okoraki tindi kunyara oitaba bona bayabete ibo anyo mwana nami njure tige akanda mwitsirani ikanda akabatega kimyoka mokonye mama abantu bachire bamusibire bakomu nichibesa bagusaba ikirani nabo yakora tomukiga kura n'umwisiko nagete simi tugakonye igonche okuburi kwana gucha serikali nare bateba n'indi yanje akora utafiti ya sana igira abantu abamanyekana isinga nji yari gutuka ngatari abanya kenyoro abaiga babeta abaya bakabitege kure gachi abantu bakaminyoka abo twari gusaba koraki abo twari gusaba ngobano gusaba kwana nkulimye serikali ibwatirane abatukibanda abakora amangana iguru ya usalama batokonye kigere rinaje kenyoro kigitiga kiragenderere tumenye no murebe ntamenya no bobe sinje buna bona ige tugwato boba sana igabanya kenyoro baninto nabaire nere ngambi yamuno inyasanya gendera kuba mente chinguru andi munya gendera kuba nabo mu mbiyamuno samare tangor ku nyamaya na ba kwanir mwensi mbiyambara mwensi na ire riba geri ko tabanga mbiyamono sana ase kenyora so gotokonya mwatokonya ta kima tu sare rongo cha korato ingeri tukerio nyutali asogo ncha mwache te asowango nande atismo yake rioje na kiboni gatoro mo gato kuba kwane bono nabona ikaransta nyomba na nganya kare gasi yane chengange saa 2 na nusu ngaigo mondo ka okongonto marangu bune kawaida ga compound ine kama tena babe compound mabagocha mwese kore bari agacha kuigoro marangu iria changanya orostukire ono unashtukana nchenga oncho kango chi koriga iringanyora na ando begite chenga cha basigari bagaswa nyomba na ncha bano kare mai gara ni mai tomo sigari ga chira nyomba igona abwate sababu acha kotana rene kwa boli ngai shida kiero irina tena na arubwate no kwa kana kwanza gantevinga ka chini wewe ni mwanaume anataka kulia raisi ngatali basigari kara babu atemejo negesire oya omoko mbata ontenga tosoke guchia gende guchia okoparete gose to gwa kerisa si okonya gose yoko boko chwe maega tageteko tateko rusie bunduki njono ngara bana mpare ngenyomba nare konya ko resist ate banko soka trisi abana bate ya reset kende yonsi kera besikoga dore ngabana trisi safe wa ona otwache tari to ikira so murangwa
mwana orenge nyomba aria akanyari bagegeciekera nyomba agacoa gukura ndiacoa gukura oria orende to mwana oria ochete goturaga akaminyoka riria aminyoka omwana oria anyari bagagatama riria atama keratema inari bacoa bakeriogia nganyora rende batamire nainche nkere na maega ngacieka omorango akeigo ndore ng'a ngikegenderete nanyorete abanto basoire compound ime nainche rende ngacoka tukababwatiria abo bono nabo rende yabete buna yabete tebire ng'a mbuya mono sana ase ekenyoro obwanchani bori mwarogetie naende tiga togendere koba na obwanchani bwa ase abanto bonsi ari toranyare gokonyana buna ekenyoro ebainga abanto abare naroche bainge batano ekoro oyomo basoete batato iri basoa batato bono buna natenena korre baroche ng'a nabo ndaengero oria bagasoa bonsi gocha ime iri basoa kero nara nabange bare nari nairanete nsake bonsi pia babegete chianga chia abasigari mbare babegete chimask lakini mbare batabegete lakini bonsi pia bedress tu n'abasigari onde tayo begete chianga chia raia bonsi pia chianga chia abasigari babegete chisira babwate emeyu nera emeyu gete bwate karanga enge musumene njaragete nemeyu nero emitambe amone gesira nkarwa gakeiga konyara kabekira omote amone nungu eyo ng'agetega ebuna bichisira naroche lakini bono yote neisire ekero naigeto omoyu bonambekere to omoyu gare kontengo enda toro gose ndusi ngokorerega so ikona naroche ng'a itanabwate isira abuna episto gento ni so oyo chairman masiba community policy kertuanya de report yetu anga matanga ndo sedi angare naona getaka nenga nyaranga uwari uwabe akirende kuweli nturarara tamere kubwati abantu bateta twa nabamanyire abana aba ndabaruka abana kera umuntu twaiteri kurumaya nkakiyamaga tu mwaka 2000 anyamara ko nyambara iburu abana abage bakugana pikipiki ndo bakuru mukio kenyanya oyo bono ori maremu so bani ye sengere kona machoge inatanyi omiri lakini abwate biashara mukio Kenya town zairangine ne police post ya Kenya and so close friends na basara Kenya nere igari distriama ndawa ya kurebe Kenya bai ya no nya sore koroseri igo no muntu rigwaro non to temere kubwati kurumara baba igo na murjinga abantu bagotoita botambi nango batenga abantu bapota boda almost 85% nei bako barime 15 abo mandengi bako ndokolige리 family chaboro to lenga mbupunga kenega ndukia plan iri na ndengo ndra turu kubwati mpaka liji buri koreki tonore kene kya magana ngikere because yenjera bateta yo babwate map ya kompondi chimara ko banane so tana ndu na chira pakege city ba tire nga kibago so anga ibago soka nanda kiba soka tabo so bone gende kitikarete ngaso atore maigata tukuchungu sima nga ngomo aite mabwe ngomo chorete mabwe kyara muntu ku Kenya tago chanjo ko chora mabwa manyanga yago so anga yago soka to za sisi bisinga ntuga to muntu witin omanyete kompondi buya obaete mabu kera mwasoire ngeita bantu bako blog ngo soka yande ngabantu amintombu ya mabu uniform jo inchara kanade na anda na mujenge chingene cha basikali was the original dali chiko ya mitumba chikokoro yego tuare namba ne shati lakini rangi jamu chikore kanalende ya ko engele itiko tunyibuga tuchi mate batiko to tebinga kiba chungusire so rende jina ndinga tika to corporate iko iguru mondo mina ko resiaram tika kurara na resiaram yani nyorete ma bicho magaiga aba hivi bantu tabatiga na batwara chimundu 1000 kege moyo ba iguliri yogingaria ngere kukura chimundu kichiri chiko bosa batanga mungoni poni so don't fear ngama ngoso ngwa kundiri sasi
aikurire mwao ugori nyona magenda ruto gyo bati go bago cha komeno ka chundu kije chikogosa ekimwa akorete abantu ba maiga so na wasukuru tigatogandira kubwaterana uburendi bugochaka munente nabana mugani obocha manyanga mugani kyocha kiache compound go tigakwala wonde gwensi ngojire kumondu kwa kwa mutekali ule kujomba karabe kumondu yangeita yakubuli muntu shenga ndando Tomasi karakira jon Tomasi na mbona yakimondu nara ojire ule iga kwantego ocha buo no mumanyete so to that kind to iso ko baba tole igo na bodo correct na bodo ko nyanga tu achieve to ikere ile security itabendo lakini tante nga bantu mitumbu yamon ne gari eteri yaya gari ni gere friend yangu tutaka ngo chungu sande witene wana ngo manyande nga is among the criminals because ni gamu sabta sa friend so lende tiso na mayo buyambuli nga sana ko nyaba mitaba ande ngende kanisa ande ngaba mitike kanisa bangu saba esara bairete na yake yego bo mukendo siko mo nya sao ko ta aro nya sao ko ta terrais banda mbana ko nda sabati ko muntu nga mainga taiteka lakini roje muntu wake tuno mwana olikuwa kama mwake tena no wake tuno yasi lakini ende neema ya Mwenyezi Mungu so kwa tushukuru lakini anaenda tutigere serikali ya bugati komanda lugha tuno muntu manete ngakia kwa ndio ya si kimba itamara usino claim kwa tuwachi wafanye mwingine na sisi una banga kenero nitokara ya any information oroje ngano information ira kwanya kali abo kera tukonye twins yesoki ngora igo tunyubwati mumanya tenga kitokore gasito elindire security abengia ndotwaro gwawa egari yo matenje ko matkorenge baje mapema enjere mapa kitigari eliari okorenge bata ketego ichakio ya taracha bamubete gari lakini yake bakajara ngikire nyasa ikire kumutambo barada tasuma bati kitigari matari so rende ine nema ya Mwenyezi Mungu njingo basabira maya kiatobamu ando tubwatara biyamo turate binya sayembiya muno asaya mayakorete korora baba mintu bali moyo bakaboniga nabo kire gintu kyugukumi ani kirege kone kirito tana korora numuntu yo nako tebanga nabigite saburi yae ko bakongo sabali bikira maria namurwanirete agatanga nase chinyombe echi chonse uruchi nono yo kago teba kubaso eturuchi mbabwate oma eliti mabanata bagusomoro ko babwate iga uri urengo mubikango nari rutete lakini chinguru chia Nyasaye nchiaba bwate tama bako chikabateneni chikabatebiyaya ubwali bwo boroho mogokora naka mwana kana kara kugaso gete kakagenda ichine chinguru chia Nyasaye umwana nabare ko bayigo nande tasoka tebena agende kona gitebise igo buye bwa Nyasaye borobuga ki kiro mondo ntoko tebanga gaki Nyasaye to gikubotambe stoko genda tutamire Nyasaye turende chinga kichonse nara ina yene profile never change the plan enda kama nakabua akatinateweka tawenga enda kateweka tanga ngatanga is the king of kings yo mwara mwa tuzicha njira buye baya nere simi ya yero nero nero bongo kurukenya nyabo erega namanyire One se kenyoleke ngoiro ndalimpia mono asamalia tangoro kusali mumotori seito niga erie ekenyoleke kiabero bwibi boko bonge maiga patinto tage tomogambi tata konya security mono atomenta abantu bale tokubwaterana togore ruchi tochi echichira nyarere gotokonya lire togweta lire togora security yaito alafu chitobekero borendi esengenjo oboibe bwabero bonge ekero monta gwakege kuro ekeme ya kabere manyege kure kenge kya mini igabono egasi etwakorete no bomo wikatobe united tobwaterana toro yo mino ga kongentu okire wikatobwaterane egere tomanye gosirio mochando oboibe bono gwachakire kororoka ntogo chikwanja omontache maigo tamanyiri wikomogambi achikome kiswanga kyo monto menyete maiga esa prokese ni yaenererie erokese ni yaenererie nanda ali asarura achire komenya maiga wikatu areri rube ikwaro kinga yarwete asamarie kono nki kiabete bono kiabete gaiga
egari eye yapagite bumatari asege kegetabe egari eye yarenge para epakiri ono 3 hours ono negari ete yarenge yekenyoro egari eyo yanyakarorokana ono nabo twabete stranded abantu bekenyoro nakirende egari eye pakiri igaiga tuganza koiboria amaswali that is why tukanyora tari bantu baya n'abantu abasari ono iga baminto ngo batebi obwibu abana inji ekero banyorete egari eye itari yama ebachagete gwaka ebikuro egereta abantu bagasoka egere tonyare konyora chinguru chiokobwata abantu abo ara abande mbaigete gotama pati oyo omonto amonyorete nero oyu toigete kobwata konyora otegete gotama negari alafu tukamusamba mwagete chindate nakobusa nakumukorera Yetampita mugaka atani enkano wa mwana no ara erensa otoigwete lyogi rwaiga se jirani yane ngakonya lili yaningo itwara ofamiru arafu lyogi nalianga litanga nilyoka arafu nkaigwa ngane etirisa ya baga etirisa omwana akarwa bakamwira bakabwiro mwana oyina roje tekwera na ngatege jirani bataga okura era tuwataite kwa kelyogi ali abantu bajeta abange abantu abali ngenyomba bakarwa bakatambira ensemeli bakatama kabisa oyo je tekosambwa segaliye gairanete aswaye galiye agende aita ko balino limate twaki etebuki egali goseo ya musinyete abantu bakamufamia nanda abeto mutindi mono esa guri alenge nande na ne kitukie gikine no ka alenge no muyu mutindi omanene sana ayo maka mugwato yo ndaga taruka kamugwate akamubeke gwere ndeiga bakamubeka nso bakaja kumuita takwane tikendo kuruta kinta cyo ako baita lakini bakamugwa bakamuitira mata ali bona asa yo baje de bakaleto mubere kurwaja negali abekirwe beteroli bamuruteme bakamurutira ali ekona esa uriyo mudro manene no ayire tenere semaga negali ekayeka era abantu bayichuleta abune chiro kigali abari kwenda Nairobi ojaye goterena esikonda busongo baterina iriyo girika wali nene basigali bagaita bagasujo control ekabaigo to pakabunega aliera abataraja kwenye rusio mpoyo none kero twarangeretie abasigali abaje togocha very late bolendi bonde mpoyo ali baje very late bolendi mpoyiga bolendi mpoyo nege swali yo kwanu na bagusitole ntomanye tibantu bamenya taburonge mbanto ki aba abandi twabeira tokoletensa lakini abantu nabange bakirensa chibundi chiwo kore chigasi abande nabagera abande na abaluya kono ntura abamanya buya ngambantu kitomanyeta na baro ngitega amanosa oyo igakaro kene na tamanyete buna sago tamago chibaga kuwa to aida usawa chiwawo se ko bero no yetuka
nande omonto yabwate kianga kia polisi ya kipagi nkire kyatogete mata ali ne kianga kya basigari kinyinge sana nemejo nebisire they are dangerous men in fact no tuwabete no gento kero kito taiguete so tutaro chene ebunduki serisas lakini yameiba bwate nemeje myoge mono yogo kubinande metambe kwanza buno oyo sambe tuga ali goja goita abantu abange nyore batamu batarenge na barugu abange akali akajikorengo monto ya mabande bakamarura mari amarabu ate tuaga onchoranwa gakuruta kintacho akagweru ne amagena ne ebe bifa binde byonse babwate bakamubwa